បាទសូមស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តទាំងអស់នៅតាមបណ្ដាញសង្គមYouTube ទាំងអស់គ្នាបាទឆាណែលសាវ៉តបានបង្វែររំប្រិយមិត្តទាំងអស់មកតាមដាននៅព័ត៌មានថ្មីមួយទៀតហើយបាទមុននឹងចូលទៅដល់ព័ត៌មានយើងទាំងអស់គ្នាសូមឲ្យប្រិយមិត្តទាំងអស់ជួយចុច ខ្លាំងតែបើអានដែលបានហើយលែងសូវព្រួយបាទចង់ដឹងយ៉ាងណាសម្រាប់នារីៗដែលពពោះទាំងអស់គ្នាទៅតាមដានជាមួយនឹងខ្ញុំបាទនារីជាច្រើននៅតែមានកង្វល់គិតថាការសម្រាកកូនដោយវះកាត់ អាចប៉ះពាល់ខ្លាំងនិងបដូរចរិតដូចជាឆាប់ឆេវឆាវឆាប់ខឹងម្យ៉ាងវិញទៀតវាក៏អាចធ្វើឲ្យឈឺចុកចាប់ឆ្អឹងខ្នងនិងប្រែជាធាត់ដោះក្បាលពោះខូចរូបរាងទៀតផងប៉ុន្តែម្ចាស់កណ្ដី Facebook ដែលមានឈ្មោះថាខុនធាជាម្ដាយកូន 3 នាក់បានចែករំលែកបទពិសោធន៍ យ៉ាងច្បាស់ពាក់ព័ន្ធនឹងការសម្រាលដោយវះកាត់ព្រមទាំងបកស្រាយនៅកង្វល់នានាផងដែរការសម្រាលកូនដោយវះឆាប់ឆេវឆាវឆាប់ខឹងបាទគឺមិនប៉ិតនោះទេបញ្ហានេះអាស្រ័យទៅលើមនុស្សស្រីម្នាក់ម្នាក់មិនមែនមកពីវះកាត់ទេគឺមកពីការហត់នឿយសម្រាប់មិនបានពេញផ្នែកជាពិសេសងើបមើលកូនពេលយប់ ឲ្យបំបៅកូនបដូរខោទឹកនោមកូនកូនបើជុះផ្លប់តែកេងពេញពេញភ្នែកដល់ផ្លាស់ប្ដូរមកងើបមួយយប់ចង់ដប់ដងហើយបើប៉ះកូនកាចឲ្យបីដើរមួយយប់តទៅភ្លឺតើអារម្មណ៍ម្ដាយអត់ហត់កើតទេបាទចំណុចនេះគឺសមហេតុផលដែរបាទគឺម្ដាយគ្រប់រូបតែងតែឆាប់ឆេវឆាវឆាប់ខឹងនៅពេលដែរ មានកូនដបងដបងតែគាត់ធ្លាប់តែកេងពេញផ្នែកផងដែរបាទគាត់ចំគាត់ក៏បានបន្តទៀតថាប៉ះចំស្វាមីខ្លះគាត់ដឹងតែសុខទុកប្រពន្ធជួយងើបយប់ផ្លាស់ប្ដូរវេនគ្នាងើបជួយមើលកូនអត់អីទេចុះប៉ះស្វាមីខ្លះយប់ឡើងគេងតទៅភ្លឺមិនជួយមើលកូនមិនខ្ចីងើបមិនព្រោះសុំដើរជាមួយមិត្តភក្តិដល់យប់ 9 10 យប់តើអារម្មណ៍មនុស្សស្រីទ្រាំបានទេទុកឲ្យយើងនៅផ្ទះមើលកូនមកម៉ាក់ម្នាក់ឯងបើមិនខឹងបើមិនឆេវឆាវបាទក្រោយសម្រាប់ម្ដាយអាចជួបជាមួយនឹងជំងឺបាក់ទឹកចិត្តក្រោយសម្រាលម្ដាយខ្លះអាចបាក់ទឹកចិត្តអង្គុយយំពិបាកចិត្តដោយគ្មានមូលហេតុឆាប់ឆេវឆាវឆាប់ខឹងដល់ទម្រង់ ងន់ខ្លាំងចង់សម្រាប់ខ្លួនក៏មានផងដូច្នេះទាំងអស់នេះមិនមែនមកពីសម្រាដោយវះទេគឺសម្រាធម្មជាតិក៏ជួបបញ្ហាទាំងនេះផងដែរបញ្ហាឈឺឆ្អឹងខ្នងក្រោយវះកាត់ម្ដាយសម្រាដោយវះចាក់ស្ពឹកនៅឆ្អឹងខ្នងគឺអាចជួយបញ្ហាឈឺឆ្អឹងខ្នងក្រោយវះកាត់មានបញ្ហាធ្ងន់ មុននៅក្នុង3%បានន័យថាមួយរយនាក់យើងអាចជួប3នាក់ការចុកជើងចុកដៃឬឈឺខ្នងដល់ថ្នាក់ចុកចាប់គេងមិនបានដើរមិនបានអង្គុយមិនបានមិនមែនមកពីការចាក់ឆ្អឹងខ្នងទេស្ត្រីជាម្ដាយមួយថ្ងៃគឺហត់នឿយគឺអង្គុយឲ្យកូន បៅដោះកោឬដោះម្ដាយមួយថ្ងៃត្រូវអង្គុយប៉កូនកូនបៅមួយប៉ុន្មានដងគឺពី3ម៉ោងម្ដងក្នុងមួយថ្ងៃមិនក្រោមដប់ដងនោះទេករណីម្ដាយខ្លះមានអ្នកនៅជាមួយមេដោះជួយសម្រាកិច្ចការផ្ទះនិងជួយមើលកូនបានខ្លះតែម្ដាយខ្លះវិញត្រូវមើលកូនទាំងថ្ងៃទាំងយប់ពេលថ្ងៃកូនគេងត្រូវឆ្លៀតបោះផ្ទះជូតផ្ទះដាំស្ល បោកអាវស្វាមីអត់អាវកូនជាដើម
Chliet con ngớp rốt tơ bóng bà con sân bàn kênh ngay chliet mọc vơ cao tẹp vệnh. Đó giúp ngớp mơ con tiết tốt lử ta chương nông mình ách ở chọc rồi bàn tế. Ní mình toàn kết nẹ mà đai khlác trời chênh thơ ca vinh phóng tăng vì bê prắc tật đo pram là nghĩa chênh vì thơ ca mốc tế thơ ca nghiệp tế tiệt. Con bê thang ai phía nhà nở mạng chế chui mơ đo đam lo ca nghiệp tế giúp mơ con prắc ngợp tật thơ ca đo là nghĩa ngay láng ọt miên bê tùm ra tiệt. Được chân nét hơi mà đai đai tùm ra con đòi vẹ cát rực cả đấy miền phiệp treo chao rừng hot nơi chọc non chọc đai chọc chướng cứ ở sài từ lơ sơ than ở phiệp cái càng nghĩa bài bóp ruột nữ ở sài lơ bạc già cá và đây propon mà nẹ phong đài sầm ra đào ve hai khuôn ọt cà tê chạm mơ các ba búa nâng đọt thùng hời bạn cái này dây ní cứ ọt trăm trơ tê ca xâm ra đòi vẹt cắt cái đấy, xâm ra đòi thơm một chiếc cái đấy, cứ à xoay từ lơ mặt đai, ta không chia diêm hạt bàn thay khuôn phần ná. Trời xâm ra đòi vẹt cắt phía trả ơn cột miền ca dô trở lắm. Cứ đá ọt hiên đá lươn tê, hạt bàn ọt hiên hạt tê, lạch đạch thế nề. Được chứ này bần đá lòi khuôn đò bà mùi khái, đò mùi chân nám từ phiên hạt bàn. Xâm ra đòi vẹt, đòi thông một chiếc cái đấy, xài tập phạm thân ngay cái đầu xâm ra, cư dương à chạch phạm ban thông một đào vinh hời. Cá thái khuôn liếp kèm bằng tăng nâng xâm rọc và búa, đàm tay, phơ, liếp ban phliêm phliêm, tăng phi xâm ra hai phliêm phliêm một mà lệ. Xâm ra thông một chiếc cái đầu, bà dương ọt thái khuôn có qua búa đọc đài. Xâm rạp chung tòa, con tạng bấy cứ xâm ra đòi vẹt cắt tạng bấy, đòi tay phố tinh mũi chung miên ba nhà hà. Mũi cứ bòm rong, bì, cỏ la phương. Được chân nát chung trâu vẹt cắt bằng tòa nở xam xam xa pra mặt tất pra mùi tháng ngày. Bằng tòa, con bằng tòa tí phí, nâng tí bấy cứ vẹt đọt đá đòi xa chung miên ba nhà hà đọt đá. Biết tôi sẽ chiếm, đã rốt tơ chính châm côn, đồ chân nét khi nhóm trâu pra thân nam tục tôi sẽ chiếm, rồi hốt đo côn cực kỳ lô. Nâng tam đàn tôi sẽ chiếm, đo đậm nạc ca nà mũi cư vẹt tài mặt đồn. Các ba búa, cơ hội vẹt thông bóng, cơ hội xâm ra là hốt nơi côn chụp giống. Mơ con tiếng tháng ngày tiếng dụp, đi dây sở rộp tớ cư mình xua đôi ca nơi tại phi nhạc bây rộp bồn tê. Bạn kênh bình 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 này, chọn đà lên tờ ná vân vân. Tại phê bạn khơi con nâng thay toàn con toa đáy, khơi con sổ cập hiệp lõ đầm bây con. Hát bồn ná có sổ mai chất nâng một bình ca nghe nâng đài, cùng thay dương nẹ xùm ra. Nhưng ai xua xoa mấy bê con ngợp mùi dục mơ ta con tập lưu nó con bay con tập lưu xua con tờ thà con hạt con chọc non nâng chọc chẳng kẻ đại rửa tề hôm nay ai mùi chúm nói tiếp ca xâm ra đòi vẽ rư xâm ra đòi thoa mà chết ta mùi nà là o chiền ta nhóm cua chưa dọc mùi nà tờ. Thế nên ở vậy là ổ chiếng thông mà chết nữ tê, đối chân này hỏi bà dương chùm rối lực tất chất ai mà đai xâm ra con đòi thông mà chết. Ca xâm ra đòi vẹt nâng thông mà chết xuất sân tại miền con xâm bát nâng con vị bát riêng ruyền khuôn. Bà đai môi chùm nuôn đại quát ai miền lực tập hiệp xâm ra thông mà chết bán. Tại quát chứa rơ dọc xâm ra đòi vẹt vĩnh tại quát khó tê. Tại quát chìa mà đai à thăm an ở dụng tê. Chùm lái cứ tha ọt. Các đơn này mà đai đại quát mình con chất tha mình chọn xâm ra thông một chiếc đạch khát hai cùng rôn quát ai tớ xâm ra thông một chiếc ai xô. Cứ ca cát mùi đại bị ba bằng phốt quát ngô chungo sẽ vẹt tăng bị bàn bày lệ. Bê chư bùa trơ ca cụm cụ bẹt buôn tử pram nè chạp quát quát mình prom bạc chứng.
got hat bad, got kung strike jay, doll wet prung, got man prom prung, got but chung, got tum let chung cho, got cut thy strike mu mau, toy the wing mà die that that chit be there mock tatum ra, doll tom a cheat out man, good got I'm not na. Two poor pram the dub mound, the pram mound, got so drum or tumult. The hot dog some rail, thou tom a jet band joke jay. Two bays ye mean catchy chap clank on nag or die. The chinet mantas and rail, thou vecat, mantas and rail, thou tom a jet. Good young group canoe jim and I, thou ochab on pot. Crowds and rail, two jet out of by, cum cut jaran, cum chow chow, cum chap kung. The two score, tammer cone, at no moy, but ye hot high. Thy rent were jet rent top around clone eye, proof heap no hot knee, compong tie at no moy pong, hot no pong, bath tie net nanny, ye luck time with matu, chill high. That car can gay, chill channy, be back that clone eye, can gay the eye, unjet gay the money eye. Admin ban pal chum nanya way mok weng te, rin sro lang kluon jeung ao charan charan. Complex thai kluon sro lang kluon phong na, mak mak, pe prak. Thangay le nghe chup tum ne pi ka mơ a on chliet yok dom tak ko song kat puo phong. Badong mùi maung, madong mùi maung mùi thangay bay buon dong chliet peel hat pran phong. The bay ban rings at look down, such have all, nung hope chop a half but life like chur group book. Chief wing a hatchet clank peg, the jeer pizza, hamburger, buy saw mujan, ping ping, bup, yam junk, kilo, man gets rock day. But nickel jeer car, chai, room, leg, box, yum, but take but two, tune to the bump on, mud, niri. But chui xe bằng to tự đo nỉ rí phong chấm phua mùa nô chia tì sổ lạnh rồi bọc luôn. But chui phua át bọt ní chân nào xe bọt tự xô mình chọc trăm bần ní. But có xô mọc phê tô xâm rạp an tơ trăng nà mình chọc ba. Mình xô rạp trăng ná có xô mọc phê tô bị khiêm bạt phong bạt. Xô mọc khốn xô chùm riêng lìa.